Cette semaine est une invitation à aller au cœur de vous-même. Il ne s'agit plus seulement de force, de confiance ou d'ancrage, mais de rencontrer votre nature profonde, cette lumière intérieure qui existe en chacun de nous. À travers le souffle, le mouvement et la méditation, vous serez guidé pour vous relier à cette dimension essentielle de votre être. C'est un espace de clarté, d'authenticité, d'amour inconditionnel, un espace qui ne dépend pas des circonstances extérieures. L'intention de cette semaine, reconnaître votre propre lumière et vous autoriser à rayonner pleinement dans votre vie.